koti lime likale. In the State Court sitting at NBC, civil case number 15 of 2023, Darius Nankwenda versus Chateka Piri. Ndifuna banja lite. Thank you. Mwapa zimene anena munanu. Kumpando. He wants divorce. Afuna kuti tubanja lite. Should the court divorce or not? Mufuna kuti koti lino litetse banja ali kapena ayi. Ayi kumpando. Mwezi wa Mei chaka chino. Ndi pamene zinthu zaoneka kuti zikusokonekera. Yes. Chifukwa mayiwa. Ndi munthu amene wakhala ndithu akusunga chisisi choopsa kwambiri. Akutisungira chisisi choopsa kwambiri. Mudali mwezi wa Mei omweyo. Ndi mafunafuna chiphaso changa chaunzika kuti ndikasegula account ku banki. Pakutero ndidachiyang'ana chiphaso chimene chimwa chidwi. Ndidali ndi chidwi kuyang'anisisa chiphaso chija. Motero kunapezeka zonena kuti ndidapeza kabotolo kali mchumbo ya black. Ndakhala nako chidwi. Ndakatenga kabotolo kacha dakatulusa mchumbo mucha. Nditawerenga zimene zidalembedwa pa botolopo kudapezeka zonena kuti ndi mayera la vi. Ndidadikira mayiwa kuti abwere madzulo poti amapita ku business. Mayiwa atabwera ndidafunsa ndithu mwachikondi, kodi mayi mama mankhwala? Ndipo iwo adakanisisa kwa mtuwa galu kuti iwo samwa mankhwala. Chondidabwisa chinali chonena kuti no 11 koloko ya usiku adandisusa kunena kuti pali zokambirana. Muzokambirana zathu ndi pamene iwono adandiululira kunena kuti ali pa mayera la vi. Ndinali kodabwisika komanso ndidakhumbudwa kwambiri kuti ndi chifukwa chani iwo akhala akundibisira ine wokhala mwamuna wawo kuti iwo amamwa mayera la vi kwa zaka zonsezi. Choncho kumpando ndidali ndi nkhawa yonena kuti kodi iwo ngati amandikondadi nchifukwa chani amandibisira akanandiuza nkadapanga chiganizo mwandekha. Titakhala pasi kukambirana nkhani ya mayera vi masiku ambuyo apitawa. Ino munandiyankha kuti chani? Yes. Mutandifunsa mutandiyankha yankhula ma ARV. Ineyo munandiuza kunena kuti tikuyeneka tipite ku chipatala nchonga choti tikayisese. Ndipo ine nakuyankhani kunena kuti ine ndikudziwa kale mmene ndilili mthupi mwanga chifukwa chonena kuti inuyo ndi amene mwandipasira matendawa chifukwa chondibisira. Okay. Another question? Ngati pali funso lina. Ndiye pali chifukwa chokuti banja lili ngathe. Poti mankhwala mayera vi ukumwa ineso ndikumwa. Yes. Banja lili kuyeneka kutha chifukwa chonena kuti iwe ndi munthu oyipa. Oyipisisa kwambiri. Ndipo iwe uthondipereka kwa adani yanga. Okay. Another question? Ngati pali funso lina. Kumpando. Ndimafuna yavomereze kuti amamwa mankhwala kapena ayisamwa mankhwala. Okay. Okay. Zimenezo mukuziwa ndinu. No. Just answer the question. Mungo yankha. Do you take ARVs or not? Mumamwa mankhwala ARV kapena simma? Kumpando. Ine mayera vi ndi mamwa koma ndayamba chaka chatha chomwechi. Okay, thank you. Another question? Mutamba kumwa mankhwala munandifotokozera kuti mwamba kumwa mankhwala. Sinafotokoze chifukwa chonena kuti ndimaziwa zonena kuti inu sitanga mnali mutayamba kale kumwa. Okay. Another question? Ndiye wapota anabisa. Ineso ndinabisa. Ndiye ineso ndikula chifukwa chokuti banja lingati. Banja limene likuyeneka lithe chifukwa chonena kuti unayamba kumwa mayera vi ndiweyo ine ndisanayambe. Nditudi kumpando. Ni kumbali yanga ngati nkhoso yakuchimuna ndikuona kuti banja limene lilisathe.
Ndi chifukwa chani mukuvomereza kuti banja langa simufuna kuti liti? Nanga si alamu anafotokozaso onena kuti inunso mumamwa ma ARV. Ndi pamene pomukuona kuti banja likatha. Ana awo awasamala ndi ndani. Mesene nakuwuzani kuti anayamba ndiwowo. Oyipa atu ndiwowo. Koma pachiyambi mimba mwana wanga woyamba. Popita tisapita ku sikelo. Madokotala anatiuza kuti tikayezese tonse ngati banja. Bambo wandira afotokozera anakana kukanisisa mwanto wagalu kuti sakufuna kuti akatani akayezese. Amakhani ntchito yambiri oti azidyesa pa khomo. Ndi akakhani nthawi yopita kukoka isa HIV anadya nthawi yanji. Ndinangotani ndinangozisiya. Ndiyo ngakhale akudandaula angona kudandaula kwa moyo unalipo utakhuzika tani kukayezesa. Kodi wanena kuti ine ndimangokhala wokwiya. Ndikuti munthu zaka zonsezi sitimayankhulana. Sumayankha china chonse ndikakufotokozera zokhuza za mbanja mwathu. Kumbali yanji. Thandizo lililonse okhuza mbanja. Yamankhwala ndimene ndafusira kuyamba muja ndimene munandiyankhira muja. Panenso nyaniso chinthu ndipasa mantha kuti ngamakufikire nkhani zina ngati ine munthu wankazi mbanja pona ine ndimene mapangira makhalidwe yake. Mboni ya mayi wamukhoza kulowa tsopano. Witness. Good. You are in the court of law now? Muli mbwalo lino tsopano la lamulo. Yes. So are your names William Ngwata? Inu ndina William Ngwata. Of the same village, Tekateka? Mudzi momwe mwatekateka. Tiye Mwaseni Kasungu district. Thank you. Yes, you are a witness for the defendant. Inu ndinu mboni kwa awa amene akuyankha mlanduwo. Who is the respondent to you? Amene akuyankha mlanduwo ndi ndani wanu pa ubale wanu? Mwana wache mwali wanga. Thank you. Good. Zikomo. Take an oath. Mukuyenera kuti mulumbire kaye. Choncho mutsata zimene ine ndinene. Kwezani mkono wanu wamanja mmwamba. Ndipo mutsatize zimene ndikunenazi. Ndikulumbira kwa Mulungu wa mwamba. Ndikumbira kwa Mulungu wa mwamba. Kuti umboni wonse umene ndipereke muno. Kuti umboni omwe ndingapereke muno. Ukhala woona. Siwinaso ayi. Koma woona okhaokha. Tsitsani kono. Thank you. State the reasons you have come to court to say. Inuyo mufotokoze zifukwa zimene zakupangisani kuti mubwere mu khoti muno mudzalongosole. To defend your niece. Ndikuchingirizira mdzukulu wanu. Kumpando ndilongosola motere. Kuyambira pomwe mayi ndi bambowa anatengana. Yes. Sindikuyikira wanga kumbuyo. Ayi. Ndikuziwa kuti wanga ndolakwisa pomubisira mwamuna wake kuti amamwa mankhwala ama ARV. Yes. Komanso mwina pali chifukwa chimene wangayi amalephera kuti amasukire mwamuna wake malingana ndi chikhalidwe chachani cha mwamuna. Ndi akuchimuna atandipeza ndikukhalira nkhani ipasi. Ndinaona kuti nkhani ifeyo tilibe mphamvu yothesa banja ayi. Tilibe lamulo loti tingathese chani tingathese banja. Ndi pamene tinakukambirana ndako chimuna kuti nkhani tisangoyisira m'manja mwathu. Tiyeni tipite bwalo lina akatithandize. Ndizoona waineyi analakwisa osamuza mwamuna kuti amamwa mankhwala. Yes. Ndiye mwa icho ndi pamene tapezeka m'bwalo lino cholinga kuti mutithandize. Zikakhala zovuta sizimalephera m'banja anthu amayenera kukambirana. Koma pa nkhani iyo ya ma ARV ndiye sikuti paka nakachite kuyalusana kuti wanga amamwa ma ARV pamene boso anaphera chani anaphera ufulu. Ndiye mwa ichi zambiri ndilibe ndingosiya kwa inu kuti mutithandize tione kuti sitha bwanji. Koma ife tilibe mphamvu yothesa chani yothesa banja. Ndi momwemo kumpando. Thank you very much. Zikomo kwambiri. The plaintiff stand up. Inodandaula tayimilirani. This one is an advocate for your wife. Amene wandimboni kwa akazi panuwo. Any question on what he... Nkuteka kuti mwina muli ndifunso pa zimene mboni yanena. Kumpando ndilibe funso. Thank you. Zikomo. Sit down. Khalani basi.
The respondent, stand up. inu oyankha mlandu tayimirirani. Maybe there is a certain area you want to remind your uncle, or if it is okay, okay. Nkutheka kuti mwina nkulankhula kumene amalankhula ankolo wanu amalume anuwo palipena pake mwina ayiwala pang'ono ungofuna kuwakumbutsa zimene zinachitika kapena ngati zili bwino munenaso kuti ayi palibe kuonjezera kapena kutsutsapo. kumpando ayankhula bwino. Thank you. Sit down. Khalani basi. The witness, you can retire. Mukhoza kutuluka mu chitoko simo. zikomo kwambiri kumpando. Thank you. Now we come on to submissions. Submissions, last words. Very important, last words. Tsopano yapa tikubwera kumapetopeto kwenikweni makamaka nkutheka kuti pali mawu ena ake ofunikirako basi amene ayenera kuti akambidwe nkutheka kuti mwina anayiwalipo. Yes. We'll start with the plaintiff. Submissions. Ndetiyamba ndi inu odandaula kuti mwina nkutheka pali mawu ena ake anasalira kuti mukhoza kunenapo. The last words. Mawu omaliza. Yes. Submissions. Why you want the marriage to be dissolved? Chifukwa chiyani inuyo mukufunisisabe kuti banja lanu lithe? kumpando ine monga ndafotokoza kale. Yes. Palibenso zokamba zambiri. Nkhani nchonena kuti mayiwa aonetsa kusakhulupirika m'banja chifukwa chobisa chisisi chimene iwo ameneneka ndithu kuuza ineyo monga ngati mwamuna wawo. Ndi pa chimenecho ndikutha kuona ngati kuti banja lithepo basi. All right. Chabwino. Thank you. Ziko. The respondent. Oyankha mlandu. Stand up. Tayimirirani. I'm going to direct you. In simple. Ndikuunikirani inuyo mwachidule. Your husband says because you have not disclosed your status to him. Amuna anu akunena kuti chifukwa simunazifotokoze bwinobwino kwa amuna nuwo chimene inuyo mulili. He wants the court to dissolve the marriage. Choncho akufuna kuti bwalo linolo lithetse banja lanu. Because you were not trustworthy. Chifukwa chakuti inuyo simuliso okhulupirika kwa iwo. What did you say? Inuyo no ndiye mufotokozepo mwina muti chani. Submissions. Your last words. Kuthekaso mwina muli ndi mawu ena ake omaliza amene mukuwaonetsa kuti munene. Tell the court. Uzani bwalo lino live. Yes. chimene chikakamira munanga kuti banja lithe. Of course umboni ndilibe. Komano kumene timakhalako muzi mwathumo olomanemba amazoza kuti abambo ani chibwezi. Ndipo akulimbisana nacho mtima kuti afuna atani akwatirane nacho ine atani andisiye. Ndichifukwa kumatani akumayankhula moteromo akumasindika bwe kuno kuti banja sakutani sakulifuna. Komano naye kumbali yanga ine abambo anachoka nawo kutali. Ngakhale tikumwa mankhwala akanangochira ndiyani kuchivomereza. Komanso tili ndi ana akanena kuti banja osakulifuna ine ndipita kuti. Nanga ana ngasogola ngasogola puli manja mabambo awo. Ndibe chochita chichonse kuti ngathandizo othandiza ndi bambo awo mwewo. Ndageza kuti ano ndikasiya kuti. Okay. Kumpando ndimire pompo. Is that all? Basi ndizomwezo. Kumpando. Thank you. Ziko. Sit down. Khalani basi. Now, we adjourned for 5-10 minutes. The court should prepare a judgment. Tiyamba tayimira kaye mphindi zisanu kuti bwalo lino likonzekere tsopano chigamulo. Court rise. Liyimirire bwalo. Bwalo lime likale. Thank you. It's now time for judgment. Zikomo kwambiri tsopano nthawi ino ndi nthawi ya chigamulo. Please listen very careful. Chonde tipempha kuti mumvetsetse mwachidwi. Because we have looked at the laws. Chifukwa tsopano tayang'ana malamulo athu. What does the law say about
issues that have come out in this case. potsata kuti kodi lamulo limati chiyani maka ngati mu nkhani imene yachitika mu banja ili. Good. The matter before this court concerns a plea for dissolution of marriage. chenicheni makamaka poyamba ndi kusatsata dongosolo kapena kusakhazikika pachiyambi pa banja ili. It is a matter where the plaintiff is asking the court to dissolve the marriage maka pachomwe awodandaula akufuna kuti banja lithe on the grounds of breach of trust. makamaka pa zifukwa za kusakhulupirirana. Good. The task of this court is to find out kwenikweni cholinga ndi kuyang'anitsa cha bwalo lino ndi kuyang'ana chenicheni whether there was a marriage in the first place, kapena kuti panalipo banja lina lake poyamba malo whether lake. there was a valid marriage. kapena kuti linali banja lenileni. Good. And then also on whether there was any breach of trust. kapena kuti panali pena pake pakusakhulupirikana kwenikweni. Before the court can make its final decision ndipo kotero bwalo lino lisanapange chiganizo chenicheni on whether to dissolve the marriage or not, kuti kuphwasula banjali kapena ayi, in determining whether there was a valid marriage, pakutengera kuti ngati linali banja lenileni, evidence presented in this court shows that umboni umene ukuperekedwa mbwalo uno ukuonetsa kuti the two, pa inu awiri they were duly married. They were married legally. mukuoneka kuti anthuni munangokwatiranapo. They were married legally. linali banja lenileni lokhazikika, Legal marriage. banja lenileni. In determining whether there was a valid marriage, pakutengera kuti ngati linali di banja, evidence presented in this court shows that umboni umene uperekedwa mbwalo lino ukuonetsa kuti the two were legally married pa awiri awawa linali banja ndithu, because chifukwa chakuti there were advocates or marriage anali counselors. ndi ankhoswe awo mbali zonse. From both sides, kuchokera kumbali zonse, which means that this was a customary marriage. zomwe zikusonyeza kuti linali banja ndithu lotsata miyambo. Good. In terms of whether there was a breach of trust pakutengera kuti ngati panali kusowa kwa chikhulupiriro between the two, pa awiriwa, this court finds that bwalo lino likupeza kuti both the husband and wife, amayi ndi abambo omwe they were not open to each other. panalibe amene anali omasukirana kwa anzake. The wife knew her status amayi anadziwa chomwe wali kumbali yawo and decided to keep it a secret ndi kungoganiza zoti wangobisa chisisi chimenechi from the husband. kuchokera kwa amuna awowa. For all the 5 years they have been married. pa zaka zonse zisanu zomwe akhala mbanja. Likewise, the husband came to know chimodzimodzinso awo abambo atadzadziwa that he was living with HIV. kuti iwowa ali ndi kachirombo koyambitsa matenda aedzi, That was last year. kuti chaka chatha chimenecho, And he also decided to keep it a secret nawonso anangoganiza zongobisaso chisisi chimenechi from his wife. kwa akazi wawo. It now becomes difficult tsopano apa chikubwera ndi chipsinjo for the court to understand kuti no bwalo tsopano limvetsetse why the plaintiff wants to divorce his wife. kutito tsopano bwanja abambowo akufuna kunena kuti bwalo lino ligamule kuti palibe banja For keeping a secret pakusunga chisisi her health conditions. pathupi lawo. Yet he himself has also been doing the same. pamwenso yonso akuchitanso zomwezo odandaulawo zobisa chisisicho. Good. This court realizes the importance of respect for privacy bwalo ilili lazindikira tsopano pakusunga ndi kusungirana ulemu mwapaderadera as a human right issue. monga ufulu wa munthu. This court also wants to bring to the attention of the two bwalo linonso tsopano likubweretsa china chake chakuti kwa awiriwa amvetsetse that they had an obligation, they had a duty on each other kuti pa onsewa aliyense anali kuthekera kwa ntchito yake kumbali yake to build and maintain mutual trust. ndi kulipanganso kuti onsewa akhalenso chikhulupiriro chawo chibwererane. Marriage is based on mutual trust.
banja limakhazika makamaka pakutengera kwa awiri kukhulupirirana ndi kumvetsetsana between the husband and the wife. pakati pa amayi komanso abambo. And that one of the things marriage partners need to bear in mind choncho zenera kunena kuti pawina kuti adziwe mutu mwake chimaganizo chimene anganena kukhala nacho concerns sharing problems po kugawirana mavuto kuthandizana or challenges, olo zopsinja zina be they financial matters, kaya zokhuzana ndi zachuma, moral matters, mavuto wena akangokhala nawo munthu, spiritual matters, zauzimu or even health problems. komanso ngakhale zaukhondo. Health problems. Mavuto abatulirawo akuyenera kuti Share. azigawana kapena If kuwuzana one is sick in a certain capacity, kuti kapena mwina wake pawiri wakudwala mu gawo lina lake share the sickness to your partner. akuyenera kuti amuuze nzakeyo za nthenda imene Equally, ali. the other should be like that. chimodzimodzinso wina akuyeneranso kuchita chimodzimodzi kwa That's nzake. what life should be in a marriage. imene moyo umayenera kukhalira m'banja. It is sad that the family has found itself in this situation today. nzomvetsa chisoni kuti tsopano ngati banja ilili nkumapeza kuti ali munyengo ngati imene ali kwa lero lino Because of trying to keep things a secret. chifukwa chakudzikakamira kapena kuzibisa chisisi mwa iwo okha. It is the considered view of this court that ndi choncho kuti bwalo lino litaonetsetsa ndi kuzindikira izi kuti the reasons stated above zifukwa zimene zanenedwazi do not warrant grounds for dissolution of this marriage, sizifukwa zomvetsetseka m'bwalo lino kunena kuti pakana banja lithe, because it has emerged that, because it has come out that chifukwa kuti zabwera kunena kuti even the claimant kuti kapena uyo wodandaula did not disclose to his wife. sanamuuze mkazi wake chimene yali. Good. Now, in issues of HIV/AIDS, tsono mugawo kapena kuti mumbali yokhuzana ndi HIV/AIDS the law is clear. lamulo lilionekeratu. There is what we call disclosure. The husband is under duty to disclose his status to the wife. awo abambo anali othekera ndithu kuwulula kukhala nkhani imeneyi kuwauza akazi wawo. The wife equally is under duty to disclose her status to the husband. cholokonso amayi anali pansi pa kudzithekera okha kuwulula chimene iwo ali kwa amuna wawo. Disclosure, very important in matters of HIV/AIDS. ndi chinthu chofunikirako basi kuwululirana mumbali yangati matenda amene wa HIV and AIDS. So in this case, mwachoncho disclosure of one's status kuwulula kapena chimodzi kwa anzake amene ali nacho was not hard. It did not happen. sichinali chovuta chomwenso chinali chosati It did not happen. sichinachitikepo m'balo chamo. Now that each party has known the status of the other, tsopano pakuona kunena kuti aliyense wa inu wadziwa cha nzake chimene chili, the court therefore bwalo no pa nthawi ino likuti makes a decree that is temporary separation. likulamula kuti pakhala kusiyana kwa kanthawi kochepa pa inu awiri While waiting for the final decision, pakudikira chigamulo chenicheni that the two may go back home, kuti pa awiri inu mupita kayi ku nyumba discuss this matter mukambe mwakambirana kayi nkhani imeneyi of the issue of ARV, maka pakukhudzana ndi nkhani imene ya ARV, because each one is taking these medicines. chifukwa pano senu apa aliyense akumwa mankhwalawo. The parties are at liberty to come back to court inuyo muli ozatekeranso kudzabweranso ku khoti kuno to report on whatever you agree upon, kudzafotokoza pa zimene inuyo mwagwirizana pa kukambirana kwanu, because you both of you are positive to HIV/AIDS. chifukwa nonsenu apa muli ndi kachilombo koyambitsa matenda a AIDS. So you will come back to court and tell the court on whether you still intend to dissolve the marriage or not. mukatero mukabwerera kupita ku nyumba mukakhala mukukambirana kenaka mudzabweranso kunoko ndi kudzafotokoza kuti ngati mukufuna kuti banja lithe kapena ayi lipitirire, Either on the same grounds or other grounds. pa zifukwa zimene mwabwera nazozi kapena pa zifukwa zina zimene zingakapezeke. So there then, Sono choncho there, at that time, pa nthawi imeneyo the court will give you decree absolute, that is complete dissolution of the marriage. nthawi imeneyo ndi pamene adzakupatseni chenicheni chigamulo chimene chingadzaoneke mutakakambirana kaye.
Thank you very much. That is all. For zikomo kwambiri pa nthawi ino tilekezera pamenepo. Thank you. Court rise. Bwalo liyimirire. Bule, nafulumira nthawi.